beli kopi? Hah? Bawa. Let's go. Ngapain bang? Nunggu Kak Tita? Dia cuti katanya. Hah? Oh, ada di grup. Aku belum buka. Thank you Kak. Aku ada jadi jangan semasa hidup. Let me see something. Let me see. Aku pernah nggak ya? Apalagi kalau nggak scroll galeri-galeri masih kecil gitu. Jangan. Oh jangan tuh jauh mental ya? Lah, baru tahu. Baru tahu aku. Aku pikir itu istilah norak gitu, maksudnya kayak norak lo jangan lo gitu kan. Karena dia dandanannya Cabe gitu. Let's don't laugh, okay? Oke. It was me. Nggak alay kok. Oh, what do you mean? No. And I was really fat. Ada nih, kasih perasaan lo aku sekarang. No. Ini nggak mau tanya. itu jawabnya sih kak. Alhamdulillah. Keren, ini udah keren ya. Dulu lagi foto pakai kamera Itu DSLR lah. tuh ditutupnya gini. Anjir. Tahu ada efek kamera 360 nggak? Tahu. Iya, kayak blurry alay gitu kan. Gila itu zaman aku kuliah hobi banget lagi pakai kamera itu. Discussion gitu, discussion.